Undercut, okay. Bloody hell, I've been steady. Should I add rhywbeth? Okay, so Kat, just gweithio fi tan, beth yw dy ent, cyflwyna di na'n ar pam bod ti, beth yw dy sefyllfa di na'r gyda brifysgol? Cara dwi, a dwi'n aelod o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Dwi wedi derbyn ysgoloriaeth i astudio fy ngradd yn y gyfraith trwy gyfrwng yn Gymraeg yma ym Mhrifysgol Caerdydd. Mae'n golygu bod fi'n gwneud 40 credyd y flwyddyn yn y Gymraeg a bellach dwi yn fy mlwyddyn olaf. Fel Cymraes a rhywun sydd wedi derbyn addysg gynradd ac uwchradd gyfan gwbl Gymraeg, roedd yn bwysig i mi fy mod yn gallu parhau ag addysg trwy gyfrwng y Gymraeg yn y brifysgol. Flwyddyn nesaf dwi'n gobeithio gwneud cais i hyfforddi mhellach gyda'r uned gyfreithiol Llywodraeth Cymru, a dwi'n falch iawn y byddwn yn gallu gwneud defnydd o'n sgiliau Cymraeg yn y gweithle, ac y byddwn yn ddigon hyderus i drin a thrafod fy mhwnc yn ddwyieithog. Felly, byswn yn argymell i unrhyw hun barhau ei addysg brifysgol trwy gyfrwng Gymraeg a chymryd mantais o'r cyfleoedd sy'n bodoli trwy'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Briliant. Ti eisiau sôn wedyn am